Well, she got her daddy's car and she cruised through the hamburger stand now. Seems she forgot all about the library like she told her old man now. And with the radio blasting goes cruising just as fast as she can now. And she'll have fun, fun, fun till her daddy takes a T-bird away. Fun, fun, fun till her daddy takes a T-bird away. Well, the girls can't stand her 'cause she walks, looks and drives like an ace. You walk like an ace now, you walk like an ace. She makes the Indy 500 look like the Roman chariot race. You look like an ace now, you look like an ace. A lot of guys try to catch her, but she leaves them. Todo ahí, cosas que coses, yo no lo coso, así que por eso tiene un acabado tan bueno, así que disfruten la noche, señores. Well, you knew all along that your dad was getting wise to you now. Now you shouldn't have lied. And since he took your set of keys, you've been thinking that your fun is all through. You shouldn't have lied. Now you shouldn't have lied. But you can come along with me 'cause we got a lot of things to do now. Now you shouldn't. And we'll have fun, fun, fun. Now that daddy took the T-bird away. Fun, fun, fun. Now that daddy took the T-bird away. ¡Feliz festa do barrio de San Pedro! Villemos a Santiago, trouxemos a equipase, agora que terminamos empezan os reportajes. Empezan os reportaxe, mira ti que emoción, viñen cunha bata nova e salo en televisión. Iso é unha pasada, é o mellor estou calado, ai por que non hai cámara ti que te tique configurado. Non entendín esa copla, neno, tú es como demonio, nena, ti non graves iso, ti grava o patrimonio. Tampouco entendín eu, e con esto digo bastante, o que pasa que na tela somos un pouco ignorantes. Isto é unha pasada, isto é espampanante, aquí está o domador rodeado de elefantes. Deixamos de tonterías, que son desos trapalleiros, acabándose aos vermús que esperan en Concheiro. Ai, si esperan en Concheiro, fai favor por celebra, e saiamos deste paso, ai, deste paso de cebra. Estamos todos contentos, miña flor de carabel, temos outro rejeifeiro, acaba de chegar Manel. Pois si xa chegou Manel. Esta caime así no lombo, por favor, Manel, non marches aí, agárrame este bombo. Ai, ti teño que explicar, acaba o vermú, ai que vamos a arrancar. Perdona, meu queridillo, que non vos pareza mal, pero o vermú que queda vou tirarmo de penal. Ando aquí facendo unhas compras, compramos a Ricardo de Barreiro, compramos unha lámina, compramos unos discos a Mr. Cool, que non sei onde están, e unha caixa a Camila Bosa. Bueno, la fiesta de la Rueda de San Pedro es de las pocas fiestas de Santiago que valen la pena. Debería haber muchas más a lo largo del año, porque esta es una calle que debería ser peatonal ya. Estoy muy contenta con estas fiestas, me gustan mucho. El único ánimo es que tengan ánimo para luchar, eso sí, es el único ánimo que mando, no se puede quedar uno así. Hoy oí por la radio a un tipo que le contestaba al presidente de nuestro país, que no digo su nombre, que ya lo sabemos todos, eso de la paciencia, y decía, paciencia téngala usted, señor, porque nosotros estamos a punto de perderlo todo. Así, no hay mucho ánimo. El ánimo tenemos que tenerlo porque si no nos vamos a la porra, pero el ánimo para salir adelante. Yago, ¿qué? ¿Cómo estamos? ¿Ibas para un churrascado o qué? ¿Churrascado? Buah, de puta madre, tío. Joder. A mí se me vio heavy, xa chamo aí, arrancar, cruzar toda a xente aí esperando. Están espameados, tira para arriba, joder. Pero hai licor café, tío. Tira para arriba. Alta calidade, dende Chayán non hai que
nos pare. Os máis antiños, tremendos picheleiros. Non somos moi guapos, pero si moi churrasqueiros. Así que niña, vente con nós. Alá o monte nos nosos bolidos. Se somos 6, pois un agochado, dereito mairendeiro con cara de malvados. Primeiro temos que coller a leña, modo kung fu nunha carballeira. Subir o coche, madeira seca, facer as brasas, prender a mecha. O pisbaino fumando chumpeta, mentres o irra ponga musiqueta. Carnocha ben boa, calco ponga mesa, as birras van agora. O lume vai guai, tá que encendo todo. Teño do meu lado a carne con adobo. O segredo non é nada novo. Unha boa brasa é que se faga a modo. Super cociñeiro como a Jackie Chan. Todos están doentes fumando a caracán mentras esperan quen che dera que o churrasco se fixera como a quen fai unha pera. Pero hai que estar tranqui, se abrasa liste vou poñendo a carne, costela de porco e criollo de primeira clase. Faise noite, hai que prepararse. Unha linterniña e velas por todas partes. Unha parte para que te fartes. Así queiman os cartos, os Juanitos mami. Escoita como pinga a grasa na brasa. E se sobra algo, lévalo pra casa. Asando carne antes de ser en sí. Atentas churrasqueiras, isto vai para ti. Churrasco, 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 churrasco. Pois nada, as festas de San Pedro están fabulosas, gustanos moito. É unha festa feita pola xente, é unha festa feita pola xente do barrio, polo barrio, entón ten aí un poder, non? Aí está grande, fai un sol tremendo, bonito, hai xente guapa, como nós, guapa. O pequeno comercio é xente, e a xente é o que importa, o cidadán, as cidadás. Entón, por eso, apoiamos o pequeno comercio, apoiamos a San Pedro. Viva San Pedro e abaixo as grandes corporacións. Sentado, cara desfamiado, pratos en alto, chega o primeiro asalto. Galegos, tolos, todos e todiños. Vamos seguir, pero agora co viño. Un pouco de pan pra acompañalo. Xantar tremendo, potente churrasco. Segunda parte, pincho moruno, chourizo fresco, tache carayudo. Botar tabasco nunca é un fiasco. Se non chimichurri que cae dos frascos. Entre cada petisco tinto con refresco. Pa todo Cristo se non hai viño listo. Oh, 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 xa ven o churrasco. Oh, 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 xa está o churrasco. Con forza e con vontade, a felicidade a se desfallar con toda intensidade. Con forza e con vontade, a felicidade a se desfallar con toda intensidade. Con forza e con vontade, a felicidade a se desfallar con toda intensidade. Con forza e con vontade, a felicidade a se desfallar con toda intensidade. Empezar a mover un poco todo esto, todo lo que es la creatividad, la gente con buen rollo, la gente con ganas de colaborar, la gente que tiene buenas ideas y tiene ganas un poco de mejorar el mundo, pues que nos unamos para hacernos fuertes y echar abajo a toda esta gente que nos está destrozando el planeta y la ilusión. En los momentos de crisis sempre cando saen as mellores ideas, e creo que é un momento deses, de comerse moito tarro e sacar boas ideas. Creo que sempre foi así. Outro día falamos aí dentro da música que o blues naceu da grande crise dos 30, non? Pois como algo así. Por un San Pedro independente peatonal. Aí ven o maio de flores coberto, puxeronse a porta cantando meus nenos, os puchos furados pra min estendendo,
Vironme crocas dos meus castiñeiros. Todo está a piques de estupar e cada vez que vexo a tele danme ganas de chorar. Todo está a piques de estupar e cada vez que vexo a tele danme ganas de berrar. Aí vengo Maio de Flores Cuberto, aí vengo Maio, barrio de San Pedro. Barrio de San Pedro, de Flores Cuberto, aí vengo Mayo, San Pedro te quero. Cafés con aguardente, pra toda a xente, mezclado co fume, quedar moi demente. Viva o mundo verde, cheira cando arde, a mandanga fluorescente. Naceu da chante e morre nun instante. Garante que a festa non se plante, que a xente se escaralle, que a risa o esmendrelle dos contos porcos e chistes verdes. A miña cabeza xa tá noutra parte. Empeza a rollo trance con tos escarallantes, cada un peor e máis denigrante. Historietas bravas, sempre a falar de pavas, detrás do polígono hai festa privada. Con licor de café. ¡Viva las fiestas de Santiago! Bueno, para min San Pedro é todo, é o principio e o final das cousas, é o comezo da primavera. É San Pedro, a xente está no barrio, a xente está contenta, a xente sai á rúa, a xente ten calor, a xente bebe e a xente merca, que o que se necesita, mercar. Recordade, rapaces, mercar en San Pedro. Fantástico, ¿qué más se puede pedir? Sí. O sea, está todo Santiago aquí en la Rúa de San Pedro y Concheiros dándolo todo. De todos, artesanos, comida y todo. Fantástico. Nada, ten que continuar esto, tienes que bien. De hecho, si eso lo pudiese montar una vez al mes, a mí tampoco me importaría. O todos los sábados, que pechen a Rúa todos los sábados. Los quiero saludar a todos, felicitar y darles la bienvenida, que la pasen muy sabroso. Hoy aquí en la Rúa de San Pedro, caballero sin problema, caballero con agrado, caballero miren, miren, yo lo digo de verdad, lo digo de corazón. Yo los quiero de verdad. Plas, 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 y plas, baila, plas, plas, baila, plas. Todo ahora. Guaguirá, Guantanamera. Primeira vez que veño a festa da primavera sen vivir no barrio de San Pedro. E a verdade é que o boto moito en falta. Entón que, non sei, quería dar un saludo aos meus antigos veciños e veciñas. Bueno, que aquí hay kilos arrabales. Hay crisis, de verdad, es que, pero yo pensé que solo pasaba en África, pero parece ser que aquí que la gente... Oh, de verdad. Mira, Cari, dale ahí 100 euros a esta chica para que se compre unos zapatos, que mira cómo va, por favor. Dale ahí. Dale ahí, por favor. Por favor. Mira, y a esta que lleva un pijama puesto, por favor, de verdad. De verdad, dale ahí. Dale algo a esta chica. Qué soeces son todos. Es que... Venimos a compartir. Qué cosa, ¿verdad? Vámonos, que huele el brunch servido. Ahí vamos, lo siento, pero tenemos el brunch encargado, ¿eh? Hasta luego. Vamos a los reyes. Considerar San Pedro por rescatado. ¡Viva las fiestas!
the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Bad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my INDEPENDENT shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the 4-track bustin'. Halfway across that city with the back crush shit. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people, spread it across the country. Here we go back, this is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like this